sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pawara-warang supply ng kuryente sa Pili, Camarines Sur. Resulta kang bakong balansyadong supply ng kuryente. Presyo sin supply kang sira sa Naga City People's Mall. Dai na apektaran ka nakalihis na bagyong aghon. Sitwasyon kang COVID-19, pertosis as in HIV, tinukar sa kapihan sa PIA Camarines Sur. PNP Camarines Sur, siniguro ang kahandaan sa panahon ng kalamidad. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Pawara-warang supply kan kuryente sa Banawaanin Pili, Camarines Sur. Epekto sa buot kan bakong balansyadong bulos kan kuryente. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nakalihis sa mga aldaw, puungot na ang mga residentes kang Pili, Camarines Sur sa haros burubanggi na sarang pagpalsok kang supply kang kuryente. Nangyayari ni sa mga oras sa alas 8 ng banggi, maagahon o amay na pagkaaga. Kaya dinumanan mi ang opisina kang Casureco 2 para hagadan ng paliwanag sa nasabing sitwasyon. Susug Kirener Bukay ang tagapagtaram kang Casureco 2 ang daibalansyadong supply kang kuryente ang nagiging kausakan bigla na pagpalsok kang supply kaini. Bali sangunan po kaya hali kita sa dry season, palaog kita igdi sa wet season. Itong mga ginibotang adjustment sa linya, tigra lang kawanta si KBA rating, kaya itong sa tuyang mga common and distribution transformers. Kabali na po dyan itong mga private transformer. Iyo po yan si pigtatrabaho tangon yan na ang epekto po kayan once na magbaba ang load tapos dahil maging balanse ang supply kang kuryente, iyo po yan si nagiging rason kung taano ta nagkakaigwa ng power trip off ang sa tuyang feeders, yung mga feeders diyan sa Pili. Duwa po yan, feeder 22 and 21 na tigbabal kay po hanta pong ibalanse si supply 3-phase line po kaya yan once na maging unbalance ang sarong linya po diyan, ang sarong pase niya o sa sarong pace niya automatic pong na trip iyo po yan sinangyayari ngunyan. Apwera kani nanotaran naman subot na may crack ang sa ilang insulator sa pwedeng resulta kang mainit na panahon. Alagad ngunyan, nabababad na sa tubig kung nag-uuran. May mga nanotaran pa kita na may mga crack si mga insulators. Dahil siguro darak itong grabe si init kang panahon tapos ngunyan nabababad na sa tubig. At nagtataga-uran-uran na, iyo yan si pigre-respondihan ta. Iyo po yan sa parte ni Casureco 2. Hunyan na aldaw pinagtukar sa sarong meeting kamanhamento kang Casureco 2 ang problema sa supply ng kuryente sa Pili, Camarines Sur. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Apwera kan sitwasyon kan Casureco 2 sa indang linya, damay man subuot ang 20 MVA transformer kan kooperatiba na yaon sa Banawaanin Pili, Camarines Sur. Kung nagkakaigwanin problema ang Naga Lagunoy, 69 kV line kang National Grid Corporation of the Philippines urog na kung nagninipis ang supply kan kuryente. Pero sa parte ba po kang NGCP, guwaman po kitang mga nanutaran na mga automatic power trip off kang transmission lines na apektado po itong Naga Lagunoy 69 kV lines. Pag ang apektado is Naga Lagunoy 69 kV lines, yaon po dyan itong sa tuyang 20 MVA powered transformer, yaon po dyan sa Anayan Pili. Sa iba pang bareta, supply kan sira sa Naga City People's Mall da inaapektaran kan nag-aging bagyong aghon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Samuyang inabutan sa sayang stall sa Naga City People's Mall si Manay Maiden Sanuan nasibot sa pag-asikaso sa mga parokyano na nagbabakaling sira kasubagong aga. Digdimi kinumusta si Manay Maiden kung dahil nagkulang ang sayang supply matapos ang bagyong aghon na namatian kadikit sa Kabikulan. Sinabi kaini na dahil man nagkulang si sayang supply maski nagkaigwa ng Typhoon Signal number 1. Dahil man kami napiktaran kadakol man supply sa halimbawa sa ibang lugar. Dahil naman imposibilita may cellphone na.
Bagang ngayag di sa Tuyas, sa Kamsor may bagyo. Sa Manila, di man bagyo. Kaya itong mga taga Manila, yung ang masupply di sa Naga. Di man subot nagbabago ang presyo kan mga sira ng sedang ipinagpapabakal, mantang nanutaran ninda ang pagbawas kan mga parokyano. Posible subot na nahatak na inikan mga satellite market sa mga barangay. Ang dati lang, lingon mo daw sir, manang tao. Pag-araw kaning maliwanag naman, na kami parabakal. Dahil siguro sa kada baga barangay, Guanaman Market. Nag-aasa na kami sa wholesale. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, pinanginotan man ni Police Colonel Julio Cesar Domingo, PNP Provincial Director kan Camarines Sur, ang showdown inspection para hilingon kunyaon pa sa tamang kondisyon ang mga ginagamit kan sa indang kapulisan sa panahon na igwanin rirespondihan huli kan kalamidad siring kan bagyo, linog, kasulo asin iba pa. Susug ki Police Colonel Domingo, apwera kan kagamitan, may tamang training man subuotan sa indang personahe pag-abot sa search, rescue and retrieval operations. Kahapon nga, nagkaroon ng showdown na inspection dito sa mga SAR equipment ang Philippine National Police kasama na rin ang Camarines Sur Police Provincial Office, of course the 36 municipal and city police stations. And kasama din dyan yung Provincial Mobile Force company natin to check kung talagang functional pa lahat ng equipments natin. And nakita naman natin lahat naman ito maayos pa. Sa iba pang bareta, sa hobe na edad kaipuan makanood na nin pagsalbar nin buhay ang mga estudyante kan Balatas Elementary School. Ini sa paagi kan pinagtukdong basic life support training na pinanginotan kang Naga City Community First Responders Program Management Office. Ang mga kaakian ang pinagtukduan manin manlain-lain na emergency response skills bilang parte kang sa indang requirements sa National Service Training Program. Sa pagbabalikan news break, seguridad sa nagtapos na Kaugma Festival naging matrayumpo. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, bilang kan tinatamaan kan COVID-19 na pinagdadara sa Bicol Medical Center, minsan dakol, minsan mayo. Uyaan sa kuyang report. COVID-19 flirt variant. Iningon yan ang nagtataunin paghandal sa iba niyatong kababayan ninhuli sa mga naglalakop na post sa social media dapit digdib. Sa ginibong kapihan sa PIA kasubagong aga, sinabi ni Dr. Joey Ranyola, point person for emerging and re-emerging infectious disease kan Bicol Medical Center, na sa 1,168 na individual na pinasairarom sa COVID testing sa BMC, puon kan bulan nin Enero sa Gudmayo, 263 digdi ang nagpositibo sa COVID-19. As in sa 263 na ini, 106 ang binawian in buhay. So sa BMC, kan January,
287 ang big test for COVID-19. Alam mo kayo nindo sa BMC, part na kang protocol na gabos na pasyente na i-admit sa loob ng ospital, screen ta siya for COVID-19. No? So out of the 287 na tinest, 163 kaya ang nag-positive. No? Then, for the whole January, 8 ang nagadan. Alagad, nilinaw ni Dr. Ranyola na bako man subuot COVID-19 ang kausa kan sa indang pagkagadan, kundi si mga dati na nindang minamating helang. So, ini mga pasyente nagagadan, kadaklan sa inda bako man dahil sa COVID-19. No? Tayo ini mga nagpa-positive na ini, kumbaga incidental finding lang. No? Igwa dyan na admit na dahil na aksidente sa motor, pag-test ng positive. No? So, minsan, kung grabing maray si tama, so nagagadan. So, bako dahil sa COVID si kinagadan ninda, kundi si mga injuries din na kang na-aksidente. Igwa din dahil na stroke, no? Kaya nagagadan. So, kadaklan bako man talaga. Tinawan man duo ni Dr. Ranyola, dai kaipuhan mahandal kan publiko sa COVID variant na ini, kundi kaipusan na ang pirming paglikay. Kaya, may sinasabi din na although dahil na required, no, dapat ng mandatory ang paggamit ng mask, pero kung igwa kang sintomas, no, flu-like symptoms like nag-abo, sipon ka, nagkalintura ka, pero kay form mo magluwas, no, mag-mask kita para maprotektahan lang sa ibang mga tao na maluya ang resistensya na baka mahawa. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan COVID-19, nakapagrehistro man subuot ang Emerging and Re-Emerging Infectious Disease Department kad Bicol Medical Center nin 24 kaso nin portosis puon bulan nin Marso. Hastang unya na bulan sa 24 na pinag-admit, 4 subuot ang nagpositibo asin 2 ang pinagbawian nin buhay. No, as of March 21 to present, igwa kitang 24 cases na pertussis na na-admit sa BMC. Of the 24 cases, 4 man lang dyan si confirmed talaga nag-positive. Dyan sa 4 na yan, may 2 nagadan. Okay? So, ano si mga edad kaini, no? So, from 0 to 3 months, yan si kadaklang ang kaso, 12 cases, no? Kasi sinda si mga nagkabarakunahan, no? 4 to 6 months, siyam na kaso, 7 to 9 months, 2, no? Then, more than 1 year old, saro lang. Mientras tanto, kinumpirmar man ni Dr. Joey Ranyola na apwera sa COVID-19 asin pertussis, higot manindang pinagmomonitor ang bilang ka nagkakaigwan ng HIV na nagdudulok sa Bicol Medical Center bilang treatment hub. Puon 2017, may 700 plus na HIV patients sa BMC na naka-enroll para bulungon. Sarong foundation man subuot ang nagtatabang sa mga HIV patients matapos makabali ang syudad ni Naga sa tatawan tabang hulikan padagos na paglangkaw kan bilang kan mga personang igwa ka nasabing helang. What are the other services na pigikater ta sa BMC? We have HIV, no? Kasi ang BMC is a treatment hub for HIV, no? We opened in December 2017. As of this month, ang sa mga HIV clients na naka-enroll sa mo na under treatment is about 700 plus. No? So, recently, we had a meeting with the Filipina Shell Foundation, and Filipina Shell Foundation was given a grant by the Global Fund, no? Sinda ang nag-administer ng kwarta to help fight malaria, HIV, and nutrition, no? So, ang Bicol region was chosen as one of the recipients kaniyong Global Health Fund to help in the HIV awareness, treatment, or whatever, no? And sa Bicol region, ang napili lang Albay, Sorsogon, and Naga in particular because of the increasing cases na nahihiling. Padago sa mga bareta, dakula si naging tabang kan police bike patrollers na nagantabay asin nagpatrolya sa bilog na aktibidad kan Kaugma Festival kang nakalis na simana. Ini sinaging obserbasyon ni Police Colonel Julio Cesar Domingo kung sain madali isubuot nakakalibot sa venue ang saiyang mga personahe. Baging subuot siya ang naggamit ng motorsiklo para mas marikas na pagmonitor kan kamugtakan kan mga nagdaralan sa mga aktibidad kan Kaugma Festival. Naging effective din yan, no? Particularly dun sa pag-control ng crowd. Kung makita nyo dun, ano, yung pinapasukan ng crowd natin dito sa may 7-Eleven sa kanto ng National Highway going to
going to the provincial capital ground, no? Nakita nyo, hinilera din namin yung mga bisikleta, no, na nakapag-control, no, nakatulong sa pag-control ng crowd natin. And of course, yun, nasa mobile yung ating kapulisan. Pag tinawag mo, nakakatakbo kagad, no. Yan, effective yan, and even yung motorcycle na dineploy natin dyan. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod-nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas comply ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.